Erinnat ukiut 69-it matuma siorna saqqummersut juullerpaluttut nuannerluinnartut saqqummersinneqaqqipput. Tassa Per Berthelsen maanna aallakaatitsinni pulaartoqarpoq, tikilluarit. Ja, qujanaq. Aamma ukiorpassuanngortuni Aasianni nammineq kajumissutsiminik utoqqarnut kaageraliussisartoq Nanna Sandgreen attavigiumaarparput. Oqaatigisinnaavarpullu aamma Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareerpata allamik sammisaqarluta uteqqikkumaaratta. Lars Erik Skifestival Sisimiuni ingerlanneqartussaq sammilaassavarput. Aammalu saqqummersitserlaat Siku aamma Mikki Thomsen pulaartoriumaarpagut. Isiginnaarluarisi. Per, oqaatigisinnaavara assut qujallunga meeraallutit immiunneqarnikuusimagavit. Imaallaammi nuannersorsuarnik tusarnaagassinneqarpugut. Suli ulloq manna tikillugu. Ja, aamma uannut. Ila. 14-inillu ukioqarama, tassa immiussat tunniunneqarnissaq neriorsuutigineqarami. Kisianni tassa taava 30-iliigama, taava 50-iliigama, taava tassanngaannarujussuaq 75-iliinissannut, 75-iliigama pajutsikkama. Meeraagama erinarsukkakka ulluinnarsiutit juullisiutillu avillugit. Taavalu KNR-ip Koda erinniortaalliortullu Danmarkimi kattuffissuaata aamma uagut ilaasortaaffigisarput, taavalu Atlantic Music suleqatigiillutik saqqummiussassanngorlugit suliarigamikkit. Wow. Taava tassa ukiup aallartinnerani erinnat ulluinnarsiutit qulit meeraagama immiussat 64-iminngaanniit 62-imut. 54-iminngaanniit, 54-iminngaanniit 62-imut. Taakku saqqummiunneqariarmat taava sinnerukkamik juullisiutit aqqanillit. Taava taakkua tassa ippassaaninnguaq aamma aaneqarsinnaasunngorlugit saqqummiukkamik tusarnaarakkit ingammik massakkut iggiarlullunga assorujussuaq alutorsaarpunga ila erinagissimassusia tupinnaqaaq. Aammalu inequnarnermut ilaanniippa. Taamaasimassaaq. Qanoq misiginarpa tusaqqillugit? Tassa uanga taanna ukiorpassuit tassa kingullermik kræftimik napparsimasut ikiorniarlugit katersoqarmat 18-imi erinarsorpunga. Taava sumi naggataarmat aamma peqataaffigaara kisianni ullut 14-ersuit atorlugit erinannguit sisamat peqataaffigisinnaanerit sungiusarlugit tassa ilaqutariinni sanngeequtigisimagunarput ilaatigut. Kikkik Guuterpummi erinniortaalliortoq aallaavigalugu siuaasarsuara. Aamma tassa taanna iggiinnarsimavoq erinarsoqatigiitsinni aqutsisinnaajunnaarluni 70 qaangereerlugu. Aamma uanga taamaaligama. Taamaattumik tassa massakkut qanoq erinagissimatigineq tusarlugu aamma utoqqalilluni alutornaqaaq. Taamaalillunga aamma meeqqannuinnaanngitsoq kisianni ernuttannut. Aamma tusartissinnaallugu ullumikkut ataa erinarsorsinnaanngikkaluarluni kisianni meeraagami pikkorissorujussuuvoq. Taamanikkut tallimat missaanni ukioqarput immiussinerit aallartimmata, qanoq eqqaamasaqarfigaat? Tassa eqqaamasara quianartortaqarpoq nuannivissumik tassa Dronning Ingrids Hospitalimi tassa napparsimmavissuarmi juulleriartuleraangat uninngasut juullimut ilaquttaminut angerlarsinnaanngitsut. Aliikkusersorneqartaramik radiokkullu ilaquttaminut inuulluaqqutinneqarlutik. Taava tassa uanga sisamanik ukioqartunga aggersorneqarpunga. Taava tassa inuuneq siullerpaamik biilerlunga. Taava uatsinnut aaneqareerluta saanamik taavertaratsigu. Napparsimmasut inuulluaqqussuseq ornillugit. Tassa pingasunnguanik erinarsortussaallunga. Biilernera nuannerpallaaq qimmit apuutereerluta ataatagooq oqarfigaara: Aa, taalla puigorpagut uffa atoqarsinnaanngilluinnarlugu. Taalla puigorpagut aagutsiga aatsaat erinarsussaakka. Aamma biileqqippunga, taavalu utima aamma biileqqillunga. Taava tassa erinarsorpunga. Taava tununninngaanniit assilinneqarsimavunga erinarsortunga. Taallat tigullugit kisianni pusillugit. Naa, pusillugit. Naa. Qanoq inequnartigivisigasit. Qanoq isillutit tassuma pivit nipilersornerup silarsuaanut? Tassa ilissi suliffissinnut attuumassuteqarpoq. Tassa taamanikkut nukappiararsuullunga uatsinnut pulaartuartuugami kisimiikkami raatiumi pisortaq Fari, Frederik Nielsen. Taava tassa ataatani pulaaraangami uatsinnut neriartorluni. Taava tassa alutorisarsimagamiuk uanga qiterujullungali erinarsuinnavissunga. Taava tassa ataataga aatagalu aperisimavaat arlaatigut sungiusalaarsinnaanerlunga. Taava tassa misiliguutigalugu namminerminni pulaartillunga pattagissaminnik pattalluni sungiusarlunga aallartippoq. Taava naammagileramiuk tassa Kalaallit Nunaata Radio uaninngaanniit aallakaatitsinermut tassaanami 1954-imi juullip tungaanut. Tassunga tassa piareersaasimavaanga. Taava taassuma kingorna erinniorluni taalliorlunilu atugassannik piareersaasarpoq pattattarlunilu. Allaat juullimi immikkut raatiukkut inuulluaqqusisillungalu erinarsortillunga pisarpaannga taavalu tusarnaartitsinerit aamma assigiinngitsut immiussamiittut ilaatigut aamma tassa pinngortillugit. Kisianni tassa arfinilinnik arfineq-marlunilluunniit ukioqalerama oqarpoq taama pikkoritsigalutik meeqqanuinnaq erinarsuutinik atuisussaanngilatit. Taava oqarpoq kisianni taava uanga pattassinnaanera malinnaasinnaanngilaq. Taamaattumik organist Knud Petersenimut tunniutissavakka. Taassumalu tassa immaqa aqqanilinnik aqqaneq-marlunnik ukioqalerneri tikillugu sungiusagarivaanga angerlarsimaffinni aatama tukkartagannguaq pattagiaq atorlugu ataatama pattalaarsinnaanani atorlugu sungiusartarpaanga. Tupigusuttaqaanga alanngaakkakka amerlassusii. Inersimasunngorama taalliarparpassuit akornanni ataasiinnaq kisiat pappialaqanngitsumik atorsinnaagakku. Uuma nuann oqaluttuatsi aamma takorlooriminut. Per, ukiut tallimat qaangiupput 70-ilinnut atatillugu KNR TV-kkut aallakaatinneqaravit, tassani eqqaamasalersaartinneqarputit. Meeraallutit poortugarsinerit pillugu. Taannalu takusaqarfigilaassavarput. Juulliaqqami uagut ullaakkut ammarterisaratta tassa ullaakkut pigakkit sisuartorumagaluarama akitsinnut qaqqannguamut. Miitinnguakkunni taasakkatta kioskiutillit qulaatungaanut. Kisianni tassa itigartitaagama naalagiartussaagatta. Taava juullerujussuarmi ingallunga itigartitaagama juullerujussuarmi sisorartoqarneq ajorpoq. Aatsaat juullip aappaani akueritikkama ullaakkut suli taartoq. Sisuartorsinnaanaasunga aataga naalagiaqatigitinnagu juullip aappaani. Tassa sisunermi siullermi apinikuusoq assut. Assut pujannarluni immaqa aput qituttoq. Ujarassuaq aporakku. Taavalu tassa sisoraatikka tamaasa napillugit. Sisuni siulleq. Qujanartumik ujarassuaq uniorlugu tassa tammikkama maakkarlunga ungasinnginnattami immaqa 60-70 meterinermut ungasitsigimma maakkarlunga tassa iseriartorama. Nalligineqarniassagama isilerama qissaserama. Matu ammarakku. Oo, angajoqqaakka nikorfasut. Aataga seeqqummereerluni utaqqisoq. Tassa kingornatigut paasiinnarpoq sunaaffa isiginnaarsimagaangat isernissaa utaqqigaat. Taava suupinerpoq immaqa kannguisimallugu tassa aliasuutigalugumi sisoraatimik napinerat aataga qiviariarlugu sisoraat taakkua ileriarlugit. Naffakkuit aamma nassaarigakkit ileriarlugit. Taava tassa inuuninni salloqqaarpunga sallorujorujussuarlunga oqarlunga: Aata, sisoraatima Nuup isiginiarlugit napigami. Eqikkaminga oqarfigaanga: Ajunngilaq, aqagu niuertarfiit ammassapput nutaamik tuniumaarpakkit. Taava tassani eqqaanartittarpara nukappiaraagama qiimallunga. Ja. Qanoq ippa takoqqilaarlugu? Tassa meeraanerami tassa imaannaanngitsorujussuugami nuannersorpassuarnik eqqaassaqarama oqaluttuassaaleqineq ajorama. Taamaattumik una aamma erinarsuummik atornikuusannut eqqaanaqimmat takoqqilaarlugu alutornaqaaq. Tassa aallaqqaataani taallami illaruaatigisarlugit pigakkit sisorartartut. Kisianni nammineq tassa naperiarakku orlusarlungalu taava tassa naggaserpara sisorarlutik orlusut naakkinaq. Nå, taava inissikkiasaartaa. Peeri, meeraaninni eqqaamasatit nuannersut suuppat? Ila amerlaqaat. Massakkut tassa juulli qaammataa aallartittoq soorunami taanngitsoorsinnaanngilara juulleriartornerani illunut, amerlanerit illuinnannguanik najugaqarallarmata. Naneruaganngualerluta silatangiajartortarnerput. Aamma tassa paasigakku, tassa utoqqalisukassassanngorlunga, taava tassa atuakkiorama inuunera, tassa taalliama qulequtaani qulequtalerlugu inuunera titartagaavoq qalipaateqaqisoq. Tarnigaa ilaartugaavoq kimillannertaqaqisoq. Taamatut taallugu atuakkiorama kisianni atuagarniarfik matugami. Taava tassa saqqummiunniarnera unitsiinnariarlugu elektroniskimik meeqqannut nuliannullu tunniutiinnarakku taamaallunga peerukkuma namminneq qanoq iliorniarnerlugu piumaarmat. Tassani tassa taavara juulleriartuleraangat soorlu ulluunngitsoq ualiminngaanniit unnukkumut atorfeqarluni sulisuulluni. Tassali silatangiaanissama aaneqangaartarama. Naa. Siuttoriniarlunga aasaramik meeraqatima. Ja. Taava tassa silatangiaanersua, silatangiaanersua tassa suliarisarpara. Taava juullerujussuarmi ataataga maani borgmesteriugami ilaqutariinni qitiusorujussuugami. Taava tassa puigukkiassama ilagivaat juullerujussuarmi ilaquttat pulaartarnerat. Taavalu nerisarfinnguarput orpeqarfiusaarami, tassani orpiliaq pisaarami, taava tassa ikeriarlugu ilaqutarpassuagut katersuuteriarlutik guuterpoortarnerat. Sisamanillu ukioqarlunga. Tassa eqqaamasarpara allatulli aamma qulli pillualu tuppallerlunga killitsillungalu pisarlunga puiunaatsorsuuvoq. Taava tassa juulleriartornerani taava tassa angajoqqaanut ikinngutit pulaartaramik, unnuk siuaaqatigiillu Farikkut, Hans Lyngikkut, erinagissorsuit, Anne Holmikkut, kikorpassuit. Taavalu tassa oqaluttuaqattaallutik appisimaartarlutik. Taava tassa uanga immiussissutinnguamik peqarama, tassa immiussisarama. Ajoraluartumik tassa taanna porni tammarnikuugami alutornarsimassagaluaqaaq ullumikkut pigissallugu. Kisianni soorunami eqqaamasat qamani pikaniillutillu. Takorlooruminaq atorrakka skuuterput. Naa. Qanoq isigalutit inequnartigivit ila? Erinarsoqataallugu. Killitsittaqaaq. Unami ilissi ilaqutariillusi juulli qanoq atortarpisiuk? Soorunami persuarsiortaqaagut, tassami qulingiluanik ukioqalernera tikillugu aataqarama. Ineqatigalugulu. Taava tassa, taavalu aataga aappaqarluni. Aataginngikkaluarpara kisianni ajoqi Julius Olsen aataa pingajuanni taagortuugakku. Taanna juullisunnitsunut silaqannginnami. Taavalu najugaqarluni immaqa uatsinninngaanniit 30, 40 meterinnarmik ungasitsigisumik. Taava tassa ullaakkut takkuttarami uatsinnilu kaffisorusaarluni taava tassa angajoqqaama atertittaraminga. Taava oqartarpoq: Aa, silatissinni takuakka tumivararsuit. Soorlu nissimaat tumerigai. Tassa tumilioriarluni mamartukujunnguani ilisarluni ullaat tamangajaasa. Imaluunniit sapaassuit tamaasa. Taamaaliortaraminga. Ila puigunaattaqaaq taamatut peroriartortuulluni. Taavalu makkua oqaluttuarisaanertinni piorsarsimassutsimik pingaaruteqarnikuut inuit. Hans Lyngikkut, Farikkut, taalliortorsuit erinniortut, pulaarlutik taalliaminnik ikinngutigiit iluminni oqaluttuaqattaattut appillertaarlutik ila. alutornartaqaaq. Taava tassa aataga umeqarami takisuunik. Tassa uanga juulimaattoq isigisarakku. Qasaartunik, qaqortunik umeqarami. Taava tassa aamma puigorneq ajorpara taamaalluni sunaaffa umimik akornatigut arlaannik naasoorluni iluaatsunik unngiartariaqarluni. Upikkakku, upikkakku, juulimaataarullunga aataga takornarlugu. Taava tassa aatama ilagiunnaarneq ajoraminga tassami mikisorsuullunga soorlumi taanna paasisinnaasaq isumanut ukioqarlunga erinarsorneq nuannarisorujussuuakka. Taava tassa aatama assukkersoriarluta, sapaatip tamaviisa naalagiartortittaraminga. Ingammik uanga tassa nalliuttut nalaanni tussiaqattaartut tusaasussaallugu assut qilanaartarama. Meeraaninninngaanniit tulleertut tigusarakkit sutut tupinnartorujussuartut nuannarisorujussuullugu. Taamaattumik tassa qilanaartarpunga aatama naalagiaqatigiartortussaasarmanga. Taava tassa aqqutaani kameqartarattami. Taava ilaannikkut quatsilaarsimasoq aataga tassa puigorneq ajorpara. Aamma immaqa 73, 74 ukioqarluni ataasiarluni issiallaqigami. Taava tassa oqartarnera taanna uffalu issiallalluni. Peerinnguaq issiallangajavippunga. Aa, Noah. Takorloorneq oqaluttuatit isersimarrattusi. Per, uterfigeqqissavakkit, tassuugu Aasiannut attaveqassaagut, attavigissarput ukiorpaalunni utoqqarnut kaageeqqanut pajuttuisartoq, Nanna Sandgreen. Utoqqaat 70-ileereernikut angerlarsimaffit assigiinngitsut 170-it pajunneqassasut nammineq kajumissutsiminik suliaqartartup ukiorpassuarnillu pajuttuisartup Nanna Sandgreenip inuit nittartakkakkut naapittarfiisigut allappaa. Maanna attaveqarfigaarput Nanna. Hallo, Nanna. Hallo. Hej. Tassa ukiorpaalunngortuni taamatut pajuttuisarputit. Qanga pajuttuisarnerit aallartippiuk? 2013-imi siullerpaamik amerlatut pajuttuinikuuvugut. Taavalu ukioq manna 2025-mut, 2022 peqquteqarlunga, pajuttuinikuunngilagut sinnerini pajuttuinikuulluta. Aa. Soormita pajuttuisalerpit? Tassa annerusumik aamma meeqqakka misigisaqartikkusullugit utoqqaallu akornanni namminneq aamma suliatik utoqqarneq qanoq tiguneqarneri nammineerlutik tassami takunerussammassuk. Taamatut pajuttuisarneq aamma aallartinnikuuvoq. Taamatut pajuttuileraangavit ikiuulluartoqartarpa? Tassa ukiumi ukiumut allanngorartuaannarput. Aningaassassarsiornerit aamma soorunami nikerartarput. Taavalu aamma ikiuuttussat. Kisianni qujanartumik ukiut kingulliit immaqa palasi ikioqatigalugu qeqartussat peqatigalugit aamma poortuinerit, pajuttornerit aamma ingerlanneqartarput, kisianni aamma taassuma saniatigut soorunami nunaqqatigut nammineq aamma peqataarusuttut tikilluaqquneqartarput. Torrak taamatut palassuteqatigisarsimagassi. Nanna, taava sunik pajukajuttarpisi, tassa kaageeqqanik pajuttarpusi, arlaannik aamma ilaqartarpat? Aningaasaliissutit qanoq annertutigisut apeqqutaallutik puussiaq imaqartinneqartarpoq. Kisianni tamatigut kaagiaraqartarpoq, naneruuteqartarpoq, sioraasat, tiit, kaffit, aamma køkkenrullit, soorlu utoqqaat atorluarnerusartagaat, sukkuaqqat, mamakujuit. Aningaasaliissutit apeqqutaalluinnartarput imassaanut. Pajukkaangavit qanoq tiguneqarnissaat kissaatigisarpiuk? Imatut kissaateqarneq ajorpunga, immaqa taamaallaat tassa utoqqarnut eqqaamanninnerput taanna annerusumik takutittarparput. Annerusumik kissaateqarneq ajorpunga namminneq qujaniarnerat annerusumik tunissutisiaasarput nuannersorujuk. Pajutatit nuannaartarsimassaqaat. Tassa aamma nuannaartarput, aamma uagut nuannaartarpugut. Nanna Sandgreen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, juullisiorluarisilu. Qujanaq ilissilu. Uagut tassuugu naggasiissaagut. Qanoq ippa inuit takullugit Nannatut iliortartut? Aa, assorujussuaq takusaq tusagarlu nuannerpoq. Uangami aamma taanna pingaartinnikuugakku arlaatigut juulleriartornerani allanut nuannaartitssinnaanissaq. Taamaattumik aamma tassa ukiut tallimat nunatsinni juulimaajullunga helikoptererlunga Saanamut meeqqakka nissimaajutillugit ilagalugit pulaartarpunga Saanamut. Taamaallungalu Saanaminngaanniit tunissutinnguit agguaallugit napparsimasut juullimi angerlarsinnaanngitsut qiimmassarlugit oqaloqatigalugit pisarlunga. Ukiut tallimat ingerlakkakku nuanneqaaq, kisianni tassa unitsittariaqarakku misigissutsikkut sakkortuugami ilaatigut tassa napparsimasorujussuit ilaatigut iserfigisarlugit sakkortuugami. Taava tassa ukiut tallimat qaangiummatoqarpunga immaqa uanga aamma juullimi taamatut misigissutsikkut naqinneqartutut aqqusaagaqarnanga immaqa aamma juullisiulaarneq meeraanerani meeqqama immaqa aqqusaartariaqarpara kisianni misigisaq aammalu taamatut tunniussaqarnertut misigineq. Ila nuanningaangaartumik kingumut qiviartarpara. Per, naggasiutigalugu CD taanna saqqummeqqittoq juullerpaluttut. Qanoq tiguneqarnissaa kissaatigaa? Nå, tassa uani pingaarnerpaavoq tassa qanoq oqaluttuarisaanitsinni qanoq arlaatigut saqqumilaarsimasoq tammaannannginnissaa. Taamaattumik nuannaarutigeqaara meeraagama immiussama taamatut aaneqarsinnaasunngorlugit periarfissiissutigineqarnerat. Eqqarsaatiginngilara qanoq tiguneqarnissaa, neriuinnarpunga tassa allatulli aamma suliarisartakkattut arlaatigut nuannaarutaallutik. Qanoq tiguneqarsinnaanerat taanna kissaatigaara ukua aningaasartaqanngimmat soqutaanngivikkami taanna. Kisianni taanna tassa soqutiginnittut periarfissinneqarnerat qujamasuutigeqaara aammalu tassa oqarnittut meeraallunga erinarsukkakka ataasiinnarmik peqarnikuugama. Taamatut siammasitsigisunik tusarlugit ila alutornaqaat. Nuanneqigama aamma. Aappi. Uagut Qanorooqareerpat silassaqareerpallu allanik pulaartoqarluta uteqqissaagut. Nipilersoqatigiit Siku aamma Miki Thomsen saqqummersitseqqammersut pulaartorissavagut. Kiisalu aqagu Sisimiuni pisussaq Lars-Erik Skifestival sammissallutigu. Per Berthelsen, qujanarsuaq pulaarsinnaagavit. Uangalu qujanarujussuaq, juullisiorluarna. Qujan illillu. Aammalu nunaqqatikka tamassi neriuppunga juullimi nuannersumik misigisaqarumaartusi. Juullimi pilluaritsi.